America kumpi Donald Trump in ah a sawt lo in ah Hormuz tuipi tung sungtum pusuak in ah kiom thei ding hi. Official takin ah kizang ziahziah thei ta ding hi. A zenzen in ah Hormuz tuipi tung Iran lam panin ah tawnna, vauna, khakna, nawngkaisakna a neih teitei a leh Iran gam makaite a lutang kihepkhiatsak ding hi. Iran gam makaite a lu kilakkhiatsak ding hi ci-in ah Donald Trump in ah Hormuz tuipi tung kihon ding tawh kisai a tangkokhiat banah a langkhat ah Iran gam makaite khauh takin ah tawnna, vauna, warning piakna hong neikhia a, a langkhat ah Iran lam panin ah zong hih bang dan a America te tawnna, vauna tawh kisai ko cikmah hun in ah ka zui ngei kei ding uh a, America te tawnna, vauna nuai-ah cikmah hun in ah sabuai mai-ah thu kikupna ka nei kei ding uh hi. Tuni ciang America tawh sabuai mai-ah thu kikupna ka nei kei uh a, a zenzen in ah America lam panin ah Iran gam tawnna, vauna ahi zongin dona, nuaina hong neih kik zenzen a leh ko Iran gam bek in ah ka thuak kei ding uh a, Iran gam i thuak bang dan lian mah in ah Middle East kuam a Arab gam tuamtuamte hi ta leh America te belpawlpih gam tuamtuam, America te galphual, America gam mi cihte a kipan in ah ko thuak bang lian in ah thuak ding hi cih tawh kisai nakpi takin ah America le Iran gam Hormuz tuipi tung a kihon theihna ding tawh kisai a nih tuak in ah tawnna, vauna a kineihna tawh kisai thu masa in ah genna nei suk nuam hang in ah a thu nihna ah America gamtang thu ah a om ngei nai lo le a piang ngei nai lo Muslim gam mi khat ci ding maw, Muslim biakna thuzui mi khat in ah America te i Hluttaw Parliament innpi sungah thu gen in ah zingvai a hawm theihna ding in ah Egypt gam mi doctor siavuan khat in ah tu laitakin ah Michigan State sungah nakpi takin ah me zong in ah Donald Trump gensiatna hi ta leh Israel langpanna cih tawh kipan nakpi takin ah zingvai hawm in ah na hong sem ziahziah hi tawh kisai tu laitakin ah hih pa i nasepna, hih pa i thugenna tawh kisai pawlkhat in ah pakta, pawlkhat in ah a pakta lo om cih bang tu laitakin ah Donald Trump tawh hih pa nakpi takin ah tawnna, vauna a nih tuak in ah a kineih ziahziah laitak hi in ah. Hey, right here, I know you're gonna say no 'cause you're a coward. Five debates, all right? If you're willing to stand with me and have a conversation, you and I both know that you will wither in front of your own crimes. Every time this has happened, and you do that, you go through squalor, and add the word again, filth, crime, death, destruction, embarrassment. You lose your home, you lose your apartment, and that's where the communists will take us 100%. When I watch Abdul, he's full of shit. A lunglut huai mahmah, America gamtang thu a lumlet ding ci ding maw, America gam sung a piang ngei nai lo thu le la lamdang khat tawh kisai a nihna genna nei suk ni in ah. A thumna ah Ukraine le Russia kido kikapna zong ni khat hal, ni nih hal cih bang dan in ah a nihna hong kithuk ngekngek in ah, a nunung pen kidona in ahih leh a diak in ah Ukraine te in ah drone 1000 dektak bang zang in ah Russia gam sung mun tampi tak a do a kapnate lak pan in ah Russia kumpi Putin i a tenna inn billion 1 le langval a man, 1.7 billion a man Russia kumpipa inn pen Ukraine te drone in ah do ding, nuai ding ci in ah operation la in ah a len ziahziah laitak in ah Putin inn a tun ma deuh tai 10 val a phak tak in ah Russia te i vanlam dalna air defense system te in ah na nialkhiatsak, na dokhiatsak a. Hih tawh kisai Putin nakpi takin ah hong heh mahmah, hong thangpai mahmah in ah nakpi takin ah Ukraine gam sung tu laitakin ah dona, phulak kikna a neihna tawh kisai a thumna le a tawpna lamah genna nei suk nuam hang in ah thuthang tuamtuam le news tuamtuam i pai ma deuh in ah ka lungdam mahmahna tomkim khat hong gen suk pak nang in ah zan ni video bawlna tungtawn in ah sanggampa Mang Hau Khai in ah US panin ah US dollar pek 5 hong khak theih manin ah nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Topa in ah zah tampi takin hong thuhsak hen la. Tua lo Thulaigil YouTube channel ah hong hawhsak a, hong view sak, like, comment, share, subscribe cihte tawh hong meksak tangtang, hong hawhsak tangtang, thangpiaksak tangtang a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam mahmah ing. Mailamah na hawhsak un la, tha na piaksak zelzel un cih zong a masa in ah ka lungdam mahmahna le huhna tomno khat hong gen suk nuam ing. In i thuthang news tuamtuam ah kileh suk kik ni in ah, in Hormuz tuipi tung buaina tawh kisai tu laitakin ah leitung bup a huzap zo pen breaking hot news nambat khatna om ci leng a tom in ah a kitel pen ding suak in ah, bang hangin ah hot news pen ah om hiam cih leh hih Hormuz tuipi tung hong kikhak a kipan in ah leitung nitum nisuahna leitung gamlai zangah mi khempeuh in ah a tawm a tam in ah kithuak takin ah khatna ah namgim tuite hong kah, namgim tuite hong kahna hangin ah van man khempeuh a tawm a tam in ah hong kah cih bang dan hi in ah, in hih tawh kisai zong America in ah a buaipih penpen hi in ah, Donald Trump in ah tu sung tengin ah hih Hormuz tuipi tung teng kihong ta ding hi ci in ah nih vei thum vei bang hong genkhia le hong tangko khia in ah hih tawh kisai hong genkhiat laitakin ah zong mawk genkhiat lo in ah, in zaza amah zong a genkhiat tei sam hangin ah hon le hon loh ding pen bel confirm taktak nai lo cih ding hi in ah, bang hanga confirm thei lo hiam cih leh in zaza official taka a confirm a ti cia mahmah hi leh a langkhat ah Iran te tawnna vauna bel nei lo ding cih bang dan hi in ah, bang dan a hong genkhia hiam cih leh Hormuz tuipi tung teng pen a sawt lo in ah official takin ah kizang ziahziah thei ding, sungtum pusuak in ah kitawn thei ding hi, kizang ziahziah thei ding hi. Ahi zongin ah Iran lam panin ah nawngkaisakna tawnna vauna hong neih zenzen a le America in ah Iran gam makaite a lu kihepkhiatsak ding, a lutang kilakkhiatsak ding hi ci in ah a nunung pen warning piakna ci ding maw? America te cih bang, America te gen bang mang lo zui lo in ah hong gamtat teitei a le America in ah kimawk koih lo ding hi ci in ah warning piak behna hong neikhia hi. In tom gen hi leng Donald Trump in ah bangzah takin ah Iran tawh sabuai mai-ah thu kikupna nei ung a cih tei sam hangin ah hih bang dan a tawnna vauna a nunung ah theh zel ahih manin ah in a thu kikupna uh ci ding maw, ahih kei leh a thu kikupna Iran lam pan a a gen dan lian mah in ah thu kikupna a nei lo zong hi mai thei tak cih bang dan hi in ah, in Donald Trump in ah Hormuz tuipi tung kihong ding hi a cih tei sam hangin ah a nung ah kammal a khauh theithei pawlkhat mah tawh Iran gam tawnna vauna hong neikhia in ah, a zenzen in ah a nih tuakin ah thukimna saihthuna, hoih taka thu kikupna thuminna a nei hi leh hih bang dan a tawnna vauna kammal cihte pen a zang lo ding hi in ah, ahi zongin ah hih bang dan a tawnna vauna a nung a behlamna tawh kisai bel Iran te in ah pen khak thei hong thei cih pen bel a kitel mahmah cih ding hi in ah, in Donald Trump in ah hih bang dan a hong genna tawh kisai pen nakpi takin ah a lunglut huai mahmah suak in ah a langkhat ah Iran te in ah zong nakpi taka na sihzak dai in ah America te tawnna vauna nuai-ah America te i zawhthawh thu tawh hih bang dan a sabuai mai-ah thu kikupna neihna ding tawh kisai pen Iran in ah themcik zong kizui lo ding, kipai lo ding, kimang lo ding hi. A zenzen in ah America lam panin ah lungkim lo a Iran gam hong do, hong kap, hong nuai a leh ko Iran gam sung bek in ah thuak lo ding in ah Iran gam i thuak bang lian in ah Middle East kuamah America galphual omna khempeuh ta le Arab gam khempeuh in ah thuak ding hi ci-in ah Iran lam panin ah khauh tak mah in ah warning piak pehna ci ding maw, tawnna vauna ong nei kik a. In hih tawh kisai pen tu laitakin ah Iran lam panin ah zong hong ding cin gen, America lam panin ah zong hong ding cin gen, America lam panin a genna bel hong ding cin a kigen ziau. Ahi zongin ah Iran lam pan a genna bel hong ding cin a gente sam hangin ah America tawh thu kikupna kinei lo hi. Oman tawh ko gam nih bekin ah thukimna saihthuhna kinei hi. Tua tungtawnin ah a kisam bangin action kila ding, siah lak a kul le la dingin ah Oman gam tawh ko gam nih in ah hawm ding cih bang dan a Iran lam pan a genkhiatna pulakna ong nei khe in ah. Tua ciangin ah Donald Trump in ah bel tuni in ah bangteng thu pulakna ong nei khia hiam cih leh Iran gam pen a taktakin ah gal tawh kisai limnem pen kido nuam lo hi. Mi thah cih khawng pen bel kizang nuam ngiat lo hi. Iran gam pen kido nuam lo hi. Ahi zongin ah Iran gam in ah cikmah hun in ah nuclear limlim pen nei ngiat lo ding hi ci zong pen Donald Trump in a nunung pen in ah hih bang dan in ah genkhiatna le pulakna ong nei khia. Cih bang tu ciangin ah hih bang dan a America te in ah Iran gam do ding kap ding cia pen media lian khempeuh in ah genkhia. Donald Trump mahmah in ah zong a kam pan a galpi nihna zawh a lian pen a khauh pai pen operation bawlna lianpi pen kinei ding hi cia pen genkhiatna nei. Ahi zong a tua zawh a sawt lua nai bangzah hiam khat ciang a Donald Trump in ah tua a genna tawh kisai pen cancel kik cih ding hi in ah, hih tawh kisai pen tu laitakin ah leitung bup ah dotna question lian pen ong suak in ah America in ah bang hangin ah ong khawl kik kik ding hiam? Khatna ah drone missile a diakin ah Middle East kuam ah Iran te thauvui thautang a lian mahmah ballistic missile te dalkhiat theihna ding, nilkhiat theihna ding America te air defense system cih pen kicing lo hi ding hi ci in ah media lian khempeuh hi ta leh naingan yi siam, gam thu tawh kisai mipil misiam thuthei tampi takin ah hih tawh kisai pen dotna question ong nei khia ziahziah, ong zang khia ziahziah in ahi zongin ah hih tawh kisai Donald Trump hi ta leh galkap mangpipa Pete Hegseth hi ta leh tuni in ah bangteng thu pulakna ong nei khia kik hiam cih leh America in ah THAAD missile hi ta leh, Patriot missile hi ta leh, Tomahawk missile hi ta leh America te air defense system tawh kisai pen kicing takin ah kinei hi, patauh om lo hi ci in ah bel Donald Trump hi ta leh hih a galkap mangpa hi ta leh hih bang dan in a genkhiatna le pulakna ong nei khia cih bang in a thu a bel amau lam panin ah a kikhavana hi in cin in a taktakin ah kicing taktak hi leh Ukraine le Russia kido kikapna zongah Ukraine gam bang pen Patriot missile bang America in ah tun huh zo nawn ngiat lo in tu sung teng bang Ukraine gam sung Russia te missile lian mahmahte a tukna a lenna hanga Patriot missile limlim in ah na sem ngiat lo ci in ah kigen in ah tua hanga zong Ukraine gam sungah nakpi taka buaina lianpi om, sihna, liamna, baina hong tam deuhdeuh ci in ah tu sung teng bang i cihnopna ah Donald Trump hi ta leh galkap mangpa hi ta leh hih bang dan a a kikhava hang a genkhiat pong hanga in a taktaka America lam panin ah mipil tampi tak i tuatna genna hi ta leh media lian tampi tak i tuatna genna pen bel zaza pen hong man pian thei kha ding in ah ki-um in ah in ahi zongin ah kuamah in ah America te thauvui thautang thohkhiatna bawlkhiatna media lian tuamtuamte in ah a va mu le a va thei a va zaih kuamah ki-om lo. Upmawhna le khanmanna vive bek hi in ah in tu ciangciang pen a tamzaw i upmawhna le khanmanna America te in ah van lam tawh kisai air defense system, thauvui thautang lian ci in ah tuate pen a tawm penpen za ah 80, 90% bang zang khin kha ding hi ci a bel ki-um mawh. Cih bangin ah a nawngkai mahmahna ah hih thauvui thautang lian mahmahte pen a sum a pai, i pilna, i hatna, i siamna in ah a cit mahmah hangin ah in a kibawl thei le a kilei thei lo. A haksat mahmah challenge sing khawm uh a lian penpen in bang hiam cih leh a hun hi ta ngial in ah hun tomno sunga pen ut zahzah deih zahzah kibawl thei lo hi ngeu inah kum khat sunga pen limit ciangtan tawh a kibawl thei bek cih bang Donald Trump inah bel hih tawh kisai pen media pawlkhat mai mah gen khitna le pulakna nei hi inah America inah hih thauvui thautang lian THAAD missile cihte, Patriot missile cihte bawlkhiatna setyung company tampi tak pen kibehlap zihziah hi. A mi zong pen kikhan zihziah hi. Deih zahzah pen kithoh ziahziah, kibawl ziahziah hi cina bel media pawlkhat mai-ah genkhiatna le pulakna nei hi inah ahi zonginah mipil thuthei ta le gal lam tawh kisai mipil thuthei ta inah amau i muhzia a genna hih bang dan thauvui thautang namte pen hun la a, a kibawl ciatciat ahih maninah tu bang ziau a hun tomno sungah ut zahzah deih zahzah a kibawl nam hi lo hi cina hih bang daninah Donald Trump i genna tawh kisai pen genkhiatna pulakna hong nei hi cih bang. In tu cianginah tu laitak pen Middle East kuamah America le Iran gam kido kikapna pen kha nga bang hong sawtto hong kaito cih ding hinah hih kha nga bang hong sawtto hong kaitohna sungah a lang nih tuakinah thauvui thautang bangzah bia bangzah cian lai-a a mailamah bangtan kido lai ding hiam cih pen bel a nih tuaka pen bel a lau mahmah ci ding maw, ahih kei leh a nih tuaka pen a kiging mahmah ci ding maw, tu laitak lian dinmunin ahih leh a lang nih tuaka la kido kikap ding lah zaza ut taktak lo ahi hanga a lang nih tuaka a gam mipihte tung uh hi ta leh leitung gam tuamtuamte muhna ah a gal zo dan lulu khata a nih tuaka gamta kampau cih bang dan hinah in a nawngkai khia mahmah ah America gam sungah area tampi tak om ci mai ninah inan video masa zong hi gen zelzel sah mah banginah Donald Trump a dinga na khempeuh limit ciangtan tawh na kisem khatna a man pen a tam zong pen sawt nei het lo kum nih val khong bek tun hun nei lai. Tua banah a sawt lo tu zawh kha nih kha thumah midterm cininah ciapia yui kau puai me kitelna om ding cih khawng tu ciang hih galdo galsimna ding tawh kisai defense budget cihte kipan cheren seng khawm uh America lam pana pen tam mahmah. Tu cianga tua Patriot missile cihte khong zong pen bei ta hi, kiam ta hi cihte kipan mi tampi tak i genna hi ta leh mipil thuthei tampi takinah America lam pana a patauhsak mahmahna a zenzen inah Iran tawh nasia takinah kido kikapna hong piang hi leh Iran lam paninah zong a zenzen inah a thauvui thautang a neih khempeuh tawh Middle East kuamah America te galphual khempeuh hong do henla Israel gam hi ta leh Middle East kuamte nuntakna na khempeuh hong nuai mawk leh America lam pana thauvui thautang nilkhiatna air defense system pen kicing zo lo hi thei kha ding hi. Cia bel a tamzaw in um mawh. A zenzen inah kicing lo hi leh pen nakpi taka Iran te sang America te inah nakpi taka a thuak mahmah ding ahihna a thaka hong kithei hi a ci bang Iran te inah bel amau lau lo ci pak ninah in bangzah taka America ten a do a a nuai phel zaw a Iran lam pana bel amau lau ngiat lo. A lau le a sum ngam ngiat lo. Sup ding a lau, sup ding limlim pen a deih ngiat lo, a ut ngiat lo pen America te hi inah galkap khat a sia le zong pen na sa vauvau, khat a liam a le zong na sa vauvau cih bang. Tua hi inah a langkhat ah Iran lamte bel amau a ding a na khempeuh a free hi ngiat in America te tawh a etteh le a etkak hi leng amau a dinga pen kumpi a sep hun sung zong pen ut tantan sem thei. Tu cianginah a kisam thauvui thautang cihte zong pen bangzah nei cih kithei lo, a neih zah zeu pen amau America gam dona ding ahih kei leh America te galphual Middle East kuam dona nuaina ding ahih nak leh amau pen a tawntung a ready cih bang daninah in hih gel i dinmun i etkak cianginah America te a dinga pen cheren seng khawm uh pen bel nakpi taka lian mahmah, tamzaw thamtham cih ding hinah a langkhat ah Iran lam pan a etsak hi lehang amau bel sia i dan lulu khata a kampau mah banga in ko bel ka supna uh tawm zaw ding hi cih bang dana amau nungta le kampau cih bang hinah In tu ciang America le Iran gam kido kikapna pen a khawl ding dan in ah a nih tuak in ah a kampau uh hang in ah a nih tuak in ah khawl ding sang in ah kido kikap lai ding bel khauh pai tak a a nih tuak a hong kido, hong kisai, hong kinuai ding mah lametna percent tamzaw cih bang in hih America le Iran gam bek hi lo tun a San tuipi tung buaina, Hormuz tuipi tung buaina, a langkhat a Israel le Hamas, Israel le Lebanon gam sunga om Hezbollah cihte a vekpi uh a thukimna saihthuhna zaza kician taka kilemna taktak a bawl om zo tuan nai lo in ah, meikuang ci ni in ah kido kikapna meikuang pen mun li mun nga bangah a kithehthang, tu bang dana mei a kuan ziahziah laitak tua pen a mit nai lo cih ding hi in ah, bang hun cianga hong puak kham zel ding, bang hun cianga hong khauh kuan zaw ding cih bek hi in ah, in Middle East kuam pen nakpi taka tulaitak dinmun in ahih leh a lauhuai mahmah dinmun. Hih Middle East kuam pen leitung buppi sumbawl paibawlna lampi namgimtui thohkhiatna a piankhiatna, bau senthapi cih ding hi in ah tua mun teng lian ah gal hong pian tak cianga leitung bup in ah, kilunglut phadeuh, kipatau phadeuh cih bang. Tua hi in ah a diak in ah hih America le Iran gam bang nasia taka hong kido hong kikap tak cianga hih Arab gam tuamtuamte in ah namgimtui zuak thei nawn nget lo. A zuak thei bel Saudi Arabia cih khawng, Oman cih khawng, UAE cih khawng in ah bel tawmtawm San tuipi tungtawna bel zuak thei dan hi tuak in ah, ahi zongin ah hih a tawng lam deuh a om Kuwait cihte khawng, tua ciangin ah, Iraq cihte khawng bangin ah themcik mahmah zong namgimtui zuak thei vet lo dan hi tuak in ah, in Iraq te bangin ah tun kha nih, kha thum, kha li, kha nga bang hong cingto ta in ah, tua sungin ah Iraq gamte i namgimtui limlim kizuak ngiat loh cianga Iraq gam sung panin ah namgimtui hong lei gam tuamtuam hi ta leh company khat peuhpeuh om zenzen a leh Iraq gam in ah in min tulaitakin ah, pipa khat ci ni in ah, pipa khat pen dollar 70 panin ah 100 kikal bangah tulaitaka a kileh tawntung in ah, tua zah a zuak pen ko dollar 25 bekin ah ka zuak ding uh hi ci a pen Iraq in ah genkhiatna pulakna nei hi a. Hih bang dana Iraq in ah dollar 25 bekin ah hong zuak henla gam tuamtuam hi ta leh company tuamtuam in ah Iraq gam panin ah va lei takpi henla, va pai takpi uh leh Hormuz tuipi tung pen a tawn ngam mah ding hiam? Iran te in ah dona kapna nuaina hong nei leh, a lauhuai kha thei ding hiam cih pen tulaitaka, media tampi takin ah, hih tawh kisai breaking hot news zong genna pulakna nei hi a cih bang. Tua hi in ah Middle East kuam buaina tawh kisai pen khatvei le a dai ding tawh kibang ahi zongin ah gal cih limlim pen a pian ding baih mahmah ahi zongin ah kilemna a khawl ding, a daih ding, kilemna a bawl ding pen bel baih mahmah lo, ol mahmah lo cih bangin ah in Hamas te zong tu ciang pen a thau tawi uh khia ding hi ci a bel media lian tampi tak hi ta leh Donald Trump in ah zong gen zelzel ahi zongin ah, Israel te in ah zong hih tawh kisai, back kik ding, Israel te zong a gam a ciah ding cihte khawng a kipan media pawlkhat in ah gen ahi zongin ah Israel te in ah khauh tak ma statement pawlkhat, lahkhiatna tangkona nei hi a cih bangin ah in Middle East kuam ah, tu lian laitak dinmun in ah Israel, America, Iran gam buaina hangin ah mun li mun nga ah meikuang pen a mit nai lo cih ding hi in ah tua lo, Syria cih khawng, Iraq cih khawng gam tuamtuam ah a tawm a tam a bel buaina om kawikawi cih ding hi in ah ahi zongin ah hih namgimtui hong piankhiatna, hong thuatna, leitung bupi nuntakna nak bulpi tengah buaina omna tawh kisai a lunglut huai mahmah thu le la tengin ah hih bang teng hi cih thu masa in ah genna nei suk nuam hang. Tua ciangin a nihna ah America gamtang thu ah cikmah hun a om ngei nai lo le a piang ngei nai lo Muslim gam mi, Muslim thuzui mi khat in ah, America te Hlutdaw Parliament innpi sungah thu gen in ah zingvai a om theihna dingin ah Hlutdaw senator khat in ah a om theihna dingin ah tu laitakin ah Michigan State sungah nakpi takin ah zingvai a omna tawh kisai tu laitakin ah breaking hot news mahmah om in ah, hih pa pen a mai minam in ahih leh Egypt te hi in ah, Egypt te ahih ciangin khatna ah Muslim hi pah, hih pa i nuntak kalsuan zia media pawlkhat in ah a gen tak ciangin ah hih pa pen khatna ah siavuan hi in ah, in siavuan cih ciangin ah siavuan mawkmawk zong hi tuak in ah, in kumpi zat professional siavuan, a sensang mahmah khat dan a kigen. Tua ciangin hih pa in ah hih bang dan, America te i a thet Hlutdaw senator a mat lawng cin in ah, in bang ci pak ding hia, a mangkam bang a kawm pak hi leng nomination ah a kitel theihna ding hi ciang dinmun tu laitaka bel nomination kitelna sung amah pen Democratic Party pana gualzawhna a ngah a ong khin ci ding hi in ah, in hih kitelna, hih kidemna sungah a tun theihna ding, a lut theihna dingah hih pa in ah kum 15 bang ka hanciam hi ci-in a genkhiatna nei. Tua ciangin ah hih bang dan a ong pian theihna dingah aman hih Michigan State sungah khuapi, Michigan State sung hi ta leh a kim a pam a khuapi tuamtuamte pen khuapi neu, khuapi a neu tawh a lian tawh khuapi a kici limlim, miuh za, khuapi za val a, hih bang dan in ah me zong in ah ka vak kawikawi, ka zin kawikawi hi ci-in a genkhiatna nei. Tua ciangin ah, mipi a tawm penpen 15,000 bang, sorry, mipi hi ken a, inn bekbek pen inn 15,000 bang a inn vak ngiat in ah, in, hih bang dan a na a sep theihna ding, me a zon theihna dingin ah, zingvai hawm in ah, na semkhia hi ci-in ah media lian pawlkhat in ah hih pa i nuntak kalsuan zia tawh kisai pen genkhiatna nei. Tua ciangin ah hih pa in ah tu laitakin ah mekuang a luina ding tawh kisai a party bel, Democratic Party lam pan hi in ah, tua ciangin ah hih pa i thubulphuh le hih pa i tup le sawm policy in bang hiam cih leh khatna ah Donald Trump lamte pen deihtaka langpan ngiat ding. Bang hanga langpan hiam, ahih kei leh koi bang dana langpan hiam cih leh, a diakin ah Donald Trump le a pawlte, ahih kei leh hih Republican hi ta leh, Democratic hi ta leh, a diakin ah Democratic lam hi ta leh, Republican hi ta leh, America gam sungah Israel lobby cih kipawlna om in ah, Israel mipil, misiam, mihau cihte in ah tua party lian nihte pen a zo ding peuhpeuh pen sum le pai tawh elzena pen na deng. Million a sawm a sim, a za a sim cih bang tawh a zo ding party khat peuhpeuh deihtaka na support in ah, tua Israel te i lobby te in ah tua bang dana action la na a sepna hanga tua party te in ah ong gualzo ong that tak ciang, kumpi ong sep tak cianga tuate in ah nakpi taka Israel gam sung huhna, panpihna, supportna ong nei ziahziah hi tawh kisai pen hih pa in ah tu laitaka pen, a gensiat le me zonna a genpi pen hi in ah, America mipite i neihsa khua-ul sisan tawh a kingah sum le pai, hih sum le pai dangka cihte pen nakpi takin ah manpha mahmah hi. America te sum le paite pen America mipite a dingin ah nambat khatna kizang ding hi. Bang hangin ah America gam mi a ding ahi lo, leitungah gam tuamtuamte a dingin ah hih America te sum le paite pen zangkhia i hiam? Bang deihna le bang ngaihsutna tawh hih bang danin ah hih zahtaka mipite i khua-ul sisan tawh a kizong, a kisemkhia sumtangte pen kimawk zatzat hiam cih pen khauh taka hih pa in a genkhiatna nei. A diakin ah hih pa in a gen nopna bulpi in ahih leh khatna ah Israel supportna cihte pen bel khiam ding, phiat ding a ci ngiat hi in ah, Israel huhna panpihna pen bel, a detail a a kigen loh hanga kum khata pen a billion, a sawm, a za, a sim bang a pha hi na, hih tawh kisai kuaman official taka gen khin a pulakna nei lo. Israel bangzah taka leitung bupin a a gensiat hang, America mipite in a gensiat hang, Israel huhna panpihna supportna thauvui thautang nek le dawn sum le pai cih a kipan zatui zaha huhna panpihna pen kum sima pen tawm cih sanga pen a tamzaw pen kikhan tawntung, kibehlap tawntung. Tua hi cianga America gam sunga om mipil thuthei tampi takin a hih zong pen nakpi taka tulaitaka a zakdah mahmah America mipite hi na, van mankahna, genthei haksatna, a diaka COVID-19 a kipan pen America gam mipite hi na, van mankahna cih a kipan tax bill tuamtuamte pen a thuak lah mahmah tuni dong tawlnga lo cih bang dan hi na, COVID-19 zawh ciang Ukraine Russia buaina, gal le sa hang, Middle East buaina hang, namgemtui khanna hang cih bang dana, van mankahna hanga mipite na gim kisa mahmah, tawl kisa mahmah. Tua hi cianga tulaitaka hih Muslim mipa ci ziau ni na, in a min in a zong lo bualbual dah ni na, in hih pa in a khatna ah Israel pen a muhdah man cipak ziau ni na, Israel huhna panpihna khempeuh a support lohna ding tua deihna ah pen America te sum le pai limlim koimah ah zang ngiat lo ding, America mipite a dinga zang ding cia pen khauh taka genkhiatna tangkona nei hi a cih bang. Tua hi na in a nihna ah ama hih pa i policy paizian ahih leh progressive kici na, a Mang lai na progressive cih cianga pen Democratic lam, Democratic Party sung zonga pen Israel lobby te na zong na sem thei, Republican Party sung zong pen Israel lobby te na pen na sem thei cih bang dan. Tua hi cianga hih pa in a Democratic Party pan ahi a, Republican Party pan ahi zongin a, in Israel te i sum le pai, Israel lobby te i makaihna tawh fund zonna, me zonna cih dimdim pen deih ngiat lo. Tua kitelna peuhmah pen zaza a siangtho a namtui ngiat a, Israel te i me kitelna limlim a, Israel te i huhna panpihna tawh me a kizong, me a kilui peuhmah cikmah hun in a me khia ngei kei un. Kei nong piak uh leh ken hih bang dan in a sem ding hing. Israel te i sum le pai pek khat zong zang lo hing. Khatna America mipite ka veina ka khualna hi. Hih bang dan a ka sep theihna dingin a, hih ciang dinmun ka tun theihna dingin a, hih bang dan in a na sem ing cih bang dan a den a i gen. Miuh zavala campaign a pai, inn 10,000 le inn 5,000 pai cih khawng, kum 10 val bang hun lai ing cih a kipan genkhiatna pulakna nei. Tua cianga hih pa in a kei pen siavuan doctor khat ka hih banah, Michigan State a dingin a senator khat in a kong din a, gualzawhna kong ngah leh khatna America gam mipite a dingin a nakpi takin a cidamna lam tawh kisai pen khauh takin a na hong sem ding hing, mipite a dingin a a tawm bei theithei ding, tax tawm theithei dingin a cidamna lam tawh kisai pen khauh takin a na hong sem ding hing ci a kigen. In America gam sungah pen hih cidamna lam tawh kisai pen sum nak bei mahmah dan hi tuakin a diakin a gamlian gamthate pen sum pen bel khatvei zato pai khata pen el zen ta a bei cih bang danin a, hih pa in a bangteng paulapna hong nei lai hiam cih leh, America gam sunga om zatui company tampi takte in a, hih a diakin a Donald Trump cihte Israel lobby te i makaihna tawh party, Israel lobby te i makaihna tawh kumpi a sem khat peuhpeuh te in a kumpi hong sep tak ciangin a zatui company tuamtuamte in a amau i met theihna dingin a na sem lel hi. Sum le pai el zen tawh kumpi budget kizangin a zatui company tuamtuamte sum pen kipia ziahziah hi. Ahi zongin a mipite khut sung tung lo hi. Tua ciangin a hih a diakin a tutunga Donald Trump i nasep zia, zingvai hawm zia tawh kisai nakpi takin hih pa in a gensiatna nei ngekngek in a, in hih Donald Trump i nasep zia in a, in ama i angsung ding bek a khual hi cih te a kipan. Tua ciangin a, tuna kumpi khawl le America gam i thukhun tawh a kituak lo hih bang dan hi cih khawng a pen lahkhiat ding, pulak ding, tangko ding pen hauh tuak mahmah in a, hih pa in a, in Donald Trump i gamtat khelhna hih bang dan hi cih bang dan a, a tam masa a, a sep lai dan a, Donald Trump mawhsakna ding tawh kisai pen hih pa in ah mawhna nakpi taka pen zon tuak cih bang hi in ah, hih pa pen tu laitakin ah Donald Trump a deih tawh, a deih lo tawh, Donald Trump i nasepna a diakin ah Iran dona hanga, vanman kahna hanga, gal a daih theihna dingin ah zingvai a hawm nuam a deihte in ah hih pa pen nakpi takin ah tu laitakin ah support mahmah, deih mahmah, lunggulh mahmah cih ding hi in ah, ahi zongin ah Donald Trump in ah nakpi takin ah hih pa pen gensiatna, tawnna, vauna hong nei kik in ah, hih pa pen Israel langpang, Israel mudah hi, Israel mudah, Israel langpang cih limlim pen America gam sungah mun le mual leitang om lo hi. Hih pa pen communist lungsim ngaihsutna, community cih cianga pen ukna aana power deih cih bang dana Donald Trump in ah a genna hi in ah, communist cih cianga pen ukna buluh aana power a nei nuam cih bang hi in ah, hih pa pen a lungsim ngaihsutna in ah communist te hi, Israel Jew mudah langpang dinga a kithawi pa hi ci a pen Donald Trump in ah khauh taka gensia ngekngek cih bang. Tua hi in ah, a taktakin ah America in ah Middle East kuamah huhna panpihna a neih pen Israel bel huhna panpihna a tam penpen ci-in ah a khatna. A nihna Egypt gam zong el zen ma America in ah a huh a support hi in ah, hih pa pen khatna Egypt zong na hi veve. Egypt ahih hanga, Egypt gam a support nai te le Israel gam a support nai te le nakpi taka hih pa in ah gensia ziahziah. America te sum le pai limlim pen gam pua limlim a ken me ka nga le a pusuak theih lohna dingin ah zingvai hawm ding hi ing ci a pen bel kamciam ngiat. Hih tawh kisai pen mipi a tamzaw ci-in ah nuntakna haksa, tual niam deuh te in ah, sumlut kician nei lo ci pak ni in ah, million na, billion na ahi lo, a huampi mipi in ah hih pa i thugen tawh kisai pen pakta ci pak ziau ni in ah, a diakin ah Donald Trump in ah kumpi hong sep tak ciangin ah billion na, million na sum zian nei mihau tampi takin ah hauh lawh semsem ahi zongin ah ni tha tawh a nungta, sum a zong ciauciau, a thalawh ciauciau, mizawng migenthei tampi takin ah zawn beh, gentheihna kibehlap cih ding hi in ah, Donald Trump i nasep zia pen nakpi takin ah America gam sungah tu laitakin ah dotna khuaisian lian mahmah hong suak, a diakin ah vanman kahna cihte, galvai savai hangin ah namgim tui man khanna cihte hangin ah Donald Trump tu laitakin ah gensiatna gualna a ngah mahmah laitak cih ding hi in ah, tua ciangin a thumna le tawpna lamah pai ni in ah, Ukraine le Russia kido kikapna pen tu sung tengin ah hong khauh pai mahmah in ah, Putin in billion 2 dektak a man khat pen Ukraine te in ah drone hun khat tawh na do na nuai dan hi in ah, ahi zongin ah tua Putin in a kisukkhak ma deuh, a tun ma deuh in ah lamkal ah Russia te thauvui thau tangin ah na nialkhiatsak, na dokhiatsak ci-in ah kigen in ah, tua pen tai 14 in sam ci-in ah Putin in a tunna ding tai 14 in a sapna lamkal ah pen Russia te in ah thauvui thau tang tawh na dokhiatsak, na nialkhiatsak in ah, tua a kapkhiatsak tua drone khat pen tua video clip tuamtuam ah zong mu khin thei khin ni in ah, tuipi gei-a tawlngakna mihau tampi tak om zihziahna a panphi sak in ah tua drone khat ken ah tua tengah mi tampi takin ah sihna liamna baina ngah cih bang. Tua in ah tua hanga Russia lam pana tun elzen a Ukraine gam dona nuaina hong nei khia in, Ukraine gam zong pen tun a si pen nidang sanga pen hong tamzaw cih bang, Russia lam panin ah zong a do a kapna pen nidanga tawh ballistic missile cihte pen a lian mahmah le a manlang mahmah, a khauh pai mahmah hi in ah, tang khat tang nih cih khawnga tuma kum 2 kum 3 lai-a a zat kiukiu hi in ah, tun a lot cianga tua ballistic missile te pen lian mahmah, manlang mahmah i cihte pen tang 30, a tang 40, a tang 50, tang 10, a tang 100 dekdek a pen Russia te in hong lawn ziahziah hi mawk in, lauhuai mahmah cih ding hi in ah, Ukraine le Russia kido kikapna zong pen bang ciang dinmun ah hong pai ding hiam? In nuclear thautang hong zat loh ding mah tua pen thupi penpen in cin. Video masa i gen zel mah bangin ah Ukraine te in ah drone tawh a do zel sam hangin ah drone cih pen gal zawhna dinga drone hi lo in ah Russia te nuntakna nak teng warning pressure pia a sat maisak ding ciang hi in ah ahi zong a, Ukraine te in ah Russia te zawhna taktak ding pen thauvui thautang bel nei zo nai tak lo cih ding hi in ah Russia te in ah bel thauvui thautang Ukraine tawh etkakna, ettehna bel hau mahmah in a kisapa le nuclear nangawn pen amau a nei cih ding hi in ah ahi zong in ah in Ukraine le Russia kido kikapna tawh kisai pen bang ciang dinmun ah hong tung ding hiam? Nuclear gal tawh hong kizop loh ding pen tua mah a lunglut huai pen le a ngaihsut huai pen suak in cin. In tuni August kha ni 6 ni ciang, leitung thuthang tuamtuam genna tawh kisai in ah gennop tampi tawh hih zah tawh khawlbawl in ah mailam ah thuthang news tuamtuamte tawh kimu to zel ni lawmte. Video a tawp dong nuaisak lungdam.